Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga followers. DJ Sam, sama sa uban, duna pud ko'y gustong i-share sa imuha. Actually, dugay na kaayo kong gusto nga mo chat nimo. Pero nagduha-duha pa ko kaniadto DJ Sam. Pero karon, sure na ko nga ako agyud ning ipadayon og pangayo og tambag sa imong mga followers. Itago na lang ko sa pangalang Jen. Taga Mindanao lang ko DJ Sam. Og itago na lang pod ang ako ang FB. Naminyo ko DJ Sam sa edad nga 14 anyos. Ug karon, 20 anyos na ko ug doon na ako'y 5 ka tuig nga anak. Sa pagminyo nako sa amahana sa ako ang anak DJ Sam, maayo ra siya sa sugod. Pero nagkadugay, nausab gyud siya. Itago na lang pud nato siya sa pangalang Robin. 19 anyos siya ni adtong tungura nga nag-live-in pa mi DJ Sam. Ang akong kaproblemahan niya kay kusog kay siya mangulata DJ Sam. Labi pag mahubog siya, lahi gyud ang iyang pagtagad nako. Di na ko niya tarungon sa pagtagad. Maunang wa madugay nagbuwag jud mi. 3 years after mi nagbuwag, nagminyo ko DJ Sam. Usa ka ulitawo. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Isyot. Si Isyot DJ Sam, pulo na mi kabuan nga nag-live-in. Nagkaproblema na pud ko niya, kay maulagi, maayo ra pud siya sa sugod. Sulod manggod sa pulo ka buwan, nag-antos gyud ko niya DJ Sam. Sige ra pud siya binuang nako. Malayo man o maduol ko niya, ginabinuangan jud ko niya. Sakit kaayo DJ Sam nga love kay nako siya, pero nagbinuang siya nako. Nasakpan man gud nako siya DJ Sam nga sige siya panghagit ug ana-ana sa bisan kinsang babae. Sige pud siya pang textmate o chatmate DJ Sam. Ug dili ra na kausa nga nasakpan nako siya. Sige pud siya pangayo og pasaylo nako. Ako apod siyang ginapagbigyan, kay lagi love kay nako siya. Basin pa daig magbag-o pa siya DJ Sam. Apan sa ako nang gikaingon, pila naman ka beses niyang gibuhat. Og sakit na gyud kaayo siya DJ Sam. Sakit kaayo sa kong dughan. Maunang mangutana ko sa imong mga followers. Unsa bay angay na kong buhaton sa ako ang sitwasyon karon? Dili na pud nako isay-say ang tanan tungod kay maulaw ko DJ Sam. Dagan kayong salamat daan sa imuhang mga followers. Unta mabasa nimo ang akong message. Imong follower DJ Sam, Jen.